Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazgı dizisinde partner, özel hayat aşk yaşayan çift yapımlıların güzel görüntülerini, yeni paylaşımlarını umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.